ai sergu kapurtai tetemo irenge hail eri yong kapa demelin ya beblai ipapi yong ablai dekayek mat gableng dedoyek men nyao ha hawa emochacha ham thao ye du da ham thao ye bagla yong na abla ha yanga ajan ka din ta yong me ma pi pa yong na abla Kermen iyong na Satui mayablay Wapalay kay manse Na ijin jarwa Wam amde iluti Yang awo yobar ay Satui mayablay Kay papyong nga uma Ham thao ye du na Ham thao ye bật la Iyong na abla Ha yang ajan Ka dit na yong me Ma pi pa iyong ablay Lại đời yo lướt mi ngày qua mình xem giông nga u lại hay lụt đi ho u chakri du ya me do pendap du men se wa khoi ha po yong nga a ding na kalvari ye ching em to pen Ham thao ye du na Ham thao ye bật la Iyong na abla Ha yang ajan Ka dit na yong me Ma pi pa iyong na abla